siwi tongnani, twmano bo chwng siwani nangnai. Hwnkhe chwng tini chwng Khristian nukhung khe chwng sai mana nangnai. Jephuru chwng Kaitor bai family wngo, chwng Khristian rok hwnkhe omo hai si, baksa khe chwng religion khai, dhormo khai hwnwi chwngno hwnwi mano. But uansugwi naikha khe chwng kaisa poribar hai si, kaisa nukhungni tei kaisa chwng barwi thangma hai. Chwng age Soitan chini bupha tongmani, Soitanni poribaro tongmani, haini bagwi tini chwng kha sikha ba, o Soitanni nukhungo tongwi chwng tini o chwng baptisma nawi tini Kaitorni nukhungo chwng phaima hai. Kaitor bai chwng family khaphikha, haikhe chwng bo chini bupha wngkha, tei chwng khe boni bwsarok wngkha. Haikhe chwng jephuru no Kaitorno yachagwi mano, chwng Khristian wngkha hwnkhe no chini bebak problem solve wngkha, o kok ya. Chwng Khristian wngkha, chwng twi lop hwnkhe no chini langmani bagwi wngsukha, omo kok ya. Chwng Khristian wngkha khe chwng teibo si sichai tongmani nangnai. Chwng Khristian wngkha khe chwng Khristian jibon ba Khristian nukhung khe chwng teibo sai mana nangnai. Chini Khristian life, chini Khristian nukhungo jephuru phano Soitan bo chwngno anjokmani nai tongnai, anjogwi rinai phemlogo. Jephuru phano Soitan chwngno attack khainai nai tongo. Omono chwng sina nai. Soitan jephuru phano Khristian nukhung hamrwrwk, Soitan omono swbainani naio. Je jaga Kaitorni borok rok tongo, arono Soitan bo muchungjago, Kaitor bai kaham khe ta tongthung hwnwi. Chwng oboni bagwi sichai tongnai nangnai. Chwng ma belai sichai tongnai kha bono, hari chwng Soitan bai belokjak ya twi khe chwng tonglaiyano. Soitan bo hai phuru chwngno belok, bo hai phuru Soitan chwngno attack khai kheno chwng nugo jephuru chwng Kaitor bai kaham khe kwrwngwi maya. Chwng jephuru sichai tongwi maya, aphuru no Soitan chwngno omo khlaio, nosto khlaio, o nukhungno swbai phaio. Haini bagwi chwng tini Khristian rok, Khristian nukhung chwng swbaijak khe tongnai khe, chwng sichai tongnai nangnai. Bophuru Soitan chwngno swbai phaino, bophuru derari phaino, chwng sichai tongkha khe bo chwngno, boni plan no chwng sikha khe chwng tei deraya. Haini bagwi ma belai chwng simani nangmani khe, chini Khristian nukhungno swbabo swnam. Chwng bono kaisa simani nango. Swbabo chwngno nukhung swnamwi rikha. Poribar swnamwi rwnai swbabo chwngno. Chwng Bible pore naikha khe mano yaphangni simi, Kaitor yaphango borokno swnammani Ebi tei Adam no. Borok kwnwino nukhung khlai rwma simi tini o swngcharo kwbangma no poribar, poribar, poribar khe nukhung khai thangmani chwng nugo. Haiphano a somoino borok sichai tongwi mayani bagwi, borokni je Kaitor bai phwrwngjakmano borok Kaitorni kokno borok narwgwi tongwi mayani bagwi borokni nukhung khathano twma wngkha, borok kwnwi tongthano nukhung hinwi mankha. Bwhwi bwsai je somoi thansa nukhung khai rijago, abono nukhung hwnble na cherai rok man thangkha to bo nukhung no teibo torwi thango. Haini bagwi jephuru borok nukhung khai tongmani jora, Kaitor borokno nok ri rimani jora khe twma wngkha. Aphuru hwnkhe no borokno Soitan belok khlaikha. Soitan phai borokno twma khlaikha, borokni nukhungno swbaimani bagwi, Kaitor bai hachal khlaimani bagwi, borokni thani Soitan phai borok sichai tongwi mayani bagwi twma khlai phaikha. Aphuru Eden thaibwlwng naithokma o Kaitor omo ta chadi hinwi je samani, abono borok chanani nangkha. Haikhe borok swngcharni kothokno chaui, swngcharni naithokno nugui Kaitorni kok naliya. Omo hai khe borok tini o Kaitor bai tongthok khe tongmani hachal manwi tongmani nugo. Tini chwngbo chini Khristan nukhungo chwngbo haino chwng sichaui tongnani nango. Bahai khe chwng sichai ma tongnai hinkhe no, chwngbo haino Soitan belok ya twi. Soitan podre pod khe chwngno beloknai. Soitan podre pod khe chwngno bandewani phainai. Aphuru chwng sichaui ma tongnai. Chwng as a Christian family. Haini bagwi chwng tini je sichai tongwi maya rok khe ba chwng nukhung bai thangmani kwbangma nugo. Je sichai tongwi maya rok khe tini o chini nukhung rok khakchangma kwrwi rok nai nugo. Habai chwng tini o uansugwi nailaiano. Chwng bahai khe bo twi khe sichai tongnai hinkhe no Kaitorni kok bai no tei Soitanni plan no chwng siba nangnai. Second Corinthians chapter 2 verse 11 no chwng porlainai. 2 Corinthians chapter, 2 Korinth 2 ni 11. Manbai kha de. 2 Korinth 2 ni 11. joto porlaini do. Ang porewano. Norok khoroksa swkno nakar khe angbo bono nakaro. Ang nakar khe soino, ang mungsa swkni bagwi nakarna nang khe Soitan chwngno thwngwi maya twi khe ang norokni bagwi se Khristoni bwskango nakaro. Tamoni hinba Soitanni chapmano chwng saui maya wngya. Kaitorni kok kwthar porimani jotono hamari khlaithung. Chwng oro nakarmung tai chwng nakarmungni bisingtwi chwng nugo, ang norokno nakar khe soino nakar. Even chwng nukhung khatano bo haino chwng hisa nwi hwnwi mano chwng nukhungo tongkha khe. Omono chwng nango, nakarmung bo soi soi khe nakar lai nango, hamjakmung bo soi kheno hamjakna nango. Baksa bukhuk bai nakar pha, bwkha bai nakar ya, omo hai bo tong ble. A jaga o khe chwng nukhung khakchangmung kwrwi. Bukhuk bai hamjak phano bwkha bai hamjak ya, action bai hamjak ya, samung bai hamjak ya. A jaga o nukhung chwng khakchangmung maya wngnai. Haini bagwi oro samani khe phaidi chwng Soitanni plan hwnkhe twma khlai, Soitanni plan no chwng sai maya wngya hinwi oro direct sao. Karon chwng Kaitor bai kwrwngwi tongkha. Soitanni plan no chwng bahai khe sinai hwnkhe Kaitorni kokthai bai, Kaitorni dagimano chwng tongma bai sichai tongnani nangma twi chwng Soitanni plan no sai mano. Haini bagwi Soitanni plan hwnkhe chwng nukhung kaisa borok hamlai ta tongthung. Chwng Bible o porinai khe kwbangma nugo, omono Soitan muchungjago. Kaitor bai borok kwrwngwi ta tongthung. Omono Soitan muchungjago. Haini bagwi chwng Ebi Adomni simi nai nai riyano. Borok jephuru bwthai chakha, sima phangni bwthai chamani pore khe twma kha, Kaitor borokno swngpaikha, bwrwino. Twmani no nok hai khe chala hwnmani aphuru bwrwi twmani sakha. Chibuk si ano bandi kha khe ba, chibuk si chadi hinwi sakhe ba ang chao. Aphuru chibukno sibi o bwrwi bo ani sak, ao ang thaujagwi chalaha, ang naithokjagwi chao hinwi bwrwi gosiya ble na. Chibukni sa o chibuk si sakhe, chadi hinwi sakhe ba chalaha. Ani sa. First bo Kaitor swkangno swngkha khe first khe Adomno swngkha. Chwlani thani thangwi swngwi o. Chwlano swngkha, Adom nwng twmani bagwi nwng ang nono bwthai ta chadi hwnmani nwng tani cha, tani kok khnaya ong. Nani nukhung ba tani kok naya ong hwnmani jaga Adom twmani sa. Ang muchungmani bisingtwi chao, ang thokjagwi chao hwnwi Adom saya. O nwng swnamwi rimani bwrwi. Ebi, bo se ano chadi hinwi riphai khe ba, ang chai rijak laha. Mane blame khailai tongo, bebani no. Ang chani se o bwrwi se ano charibo. Taisa bwrwino swngkhe bo o chibuk se ano charo, belai ta. Same chini family bo omo hai kheno, Soitan chono omo hai kheno plan rinai. Jono kabrimani jora rok, belaima rok, ba kwbangma chwng hamjaklai maya rok no. Bihik bwsai thani kwbangma, nini si kwbangma chaya, nini si chaya, nini khe omo hai khlaimani chaya, omo hai rok chwng kwbangma kaisa tei kaisa naituk laio, problem naituk laio, ta jaga tei nukhung khakchangmung kwrwi no nakarlai maya haiya de ba? Boni si chaya, nini chaya hinlai thano no chwng nakarlai maya. Hwnkhe omono chwng chini Khristan nukhungo chwng, chini Khristan nukhung khe chwng omo hai ma wngya. Chwng sichaui ma tongnai, omo khe bebak Soitanni plan sini chwng hamjakmung bai se chini nukhungo chwng ma tisanai. Hwnkhe baksa family o tong kwbangmano chwng sichaui tongwi mayani bagwi chini family no chwng narwgwi maya. Chini cherai twma khlai tongse chwng sai maya wngwi tongo. Soitan kwbangma chamung nwngmungni bisingtwi bo jono phemlogo. Jono beloknani bagwi phainai. Chamung nwngmung bai tai cheraini bisingtwi phano wngnai, bwsaini bisingtwi phano wngnai, bwhwini bisingtwi phano wngnai. Omo hai khe jono Soitan beloknani bagwi phainai. Aphuru chwng sichai ma tongnai. Baksa nukhung khe omo hai tongo. Somoio kwbangma chini Christian family ni cherai rok bo tongo. Kaijakya sani no chwng family khanani khe chwng family je khamani khe kwthar hwnjago. Family wngkha kaisa nukhung khamani khe bo kwthar. Chwng even kailai panda khe chwng kwthar kailai panda romwi se chwng banner rogo swi ble na. Haini bai chwng nukhung khatano chwng nugo. Tini Ebi Adomni thani bo omono chwng nugwi phaio. Borokni tongmungno borok kwthar khlainai nailiya, Kaitorni kok naliya. Borokni tongmungno no borok kwthar bai khe borok nukhungno tisanai nailiya. Omo haino chwng Ebi Adom haino tini bo haino chini poribaro chwng kwbangma tongkho. Ta kwbangma chini Khristian ni jibono chwng nugo, chini Khristian ni nukhung rogo o Ebi Adom ni jorani hai kwtharno chwng tonwi naiya. Baksa chini sikla sikli rok kwbangma tongo. Even kaijakya sani si thansa khe tongma rok. But olai Khristian ni bwsano. Mothani leader phano wngwi tongo. But twswk kaijakya. Akhe kaijakya sani si o nukhung khajak hai khe tongmani omo hai rok nukhung chwng nugo. Hai de ba? Hwnkhe borokni thani uansukmungni omo soitan uansukmung kha. Omo mungsa ya simple si. Jekhe phano kaijaknai khe ba simple si hai de ba? Hai khe uansukmung rio da. But omo bebak soitanni plan chwng ma sinai. Omoni bisingtwi nini thani kotorma ulo problem phaimano. Phaibo tongo. But Kaitorni muchungmani khe omo ya. O nwng simple mani omo Kaitorni muchungma ya. Kaitor muchungo. Even nwng nukhung khamani khe to khanai. Chwng Christian nukhung. Haya de ba? Hwnkhe tini o bahaino chwng baksa khe chwng omo hai nukhung nugo. Soitan bwsaini bisingtwi phano wngo, somoio bwsaino phano chuak nung rio. Somoi khe bwhwi bwsai chuak nungya phano, cherai phano si, cheraini bisingtwi phano wngo, chwng sisai tongya khe ta. Cherai rok pha si dol, kwbangma dol hamya rok phaiwi chini cheraino phano rom phainai, chamung nungmung hamya hai kheno chwng kwbangma cherai drugs chamani, chuak nungmani kwbangma chwng chini thani omo hai problem sok pai. Omo karon twma hwnkhe chwng sisai tongyani bagwi, sisai tongwi maya bagwi. Omo hai rok wngya tei sisai tongdi hwnwi tini o Bible o chwngno sao. Soitanni plan chamano chwng sai maya wngya, chwng sisai ma tongnai. Hakhe phaidi chwng B bai hwnkhe chwng A o khe chwng sai B bai hwnkhe boundary do. Chini Khristan nukhungo kaisa boundary bo ma tongnai. Chwng hai Khristan nukhung wngkha, ba nukhung khalaha chini isa hwnwi wngya. Ba nukhung khakha chwng je chini rang tongo chwng cholainai omo haiya. Chwng Khristian nukhung khe kaisa boundary tongna nango. Chwng nok khlaikha khe chwng boundary rimani karon tani bagwi chwng boundary ri. Bera twmani bagwi ri, chini nok nok bida rogo. Kwbangma bida rijakmung sini oro ri thangkha. Tani bagwi chwng bera ma rwlaina. Karon oro joto borok phai maya twi phiya de ba? Je sinijak kaisa se phai manai. O hai bagwi boundary chwng ma rw. Ba musuk phai maya twi, buini swi phai maya twi. Phatarni je kunu hotasa phai maya ni bagwi chwng boundary ma rw. Mane chini chwng limit tongmani bagwi, hai de ba? Chwng nukhung kaisa, oro chwng kaham khe tongnani bagwi chwng boundary ma rw. Nokni swi khe bo phlak khe phainai nai, buini swi hai phaiglak. Nokni pun musuk ba ha phainai no, tok phasina, boundary gwnang khe buini ha phaiyanai. Hai bagwi chwng Christian poribaro bo boundary chwng nango, chini Christian nukhungo. Ang bo boundary no nang samani khe o nokni boundary ya. Chini life, chini jibonni boundary. Chini Kaitorni samungo, Kaitorni ministry ba Kaitorni borok rokni khe character belai important si Kaitorni thani le do. Chini tongmung si belai important Christian le. Chini tongmung si ek number Kaitor bai naijago. Haini bagwi chwng boundary hinkhe chini nukhungni boundary no twma, twmani sanai. Tei o jagao mungsa hamya ha phaiya twi. He de ba? O boundary tongkha mungsa hamya ha phaiya twi. Chwng boundary rwna nangnai. Karon di chini cherai ni bagwi kaisa boundary. Chini cherai biyang thangwi tongkha, buma pha chwng kwbangma siya tongo. Boundary ni baire, he de ba? Ba chwng sisai tongnai Christian rok, chwng Christian nukhung khe le chwng chini boundary no chwng sibani nangnai, o jono. Bwrwi ni bwrwi, buma ni buma boundary tongna nangnai, bupha ni boundary tongna nangnai, kok samani boundary tongna nangnai, bebakni ojon tongna nangnai. Hai khe o nukhungo chwng tini Christian nukhungni tongkha chwng khakchangma manglak. Baksa khe boundary kwrwi nok, kok samani phano, even Christian nukhung phano, mane ojon kwrwi de hinai bono na. Kok kwbangma sao, tak cherai rokni bagwi hinkhe romdi, cherai rok tongmung kaham swrwngnai swrwngya, cherai kaham wngnai ya ba nokni borok rokni bisingtwi se swrwngjago. Kwbangma cherai hamya, khu hamya perkha khe swba hamjakba, guardian rok hamya, buma bupha rok hamya ba, khu hamya pernai ba cherai bo aro swrwngo hai de ba. School hai si, puila school wngkha cherai ni khe nok si, nukhungo si, second si ulo si school. Cherai kaham hamya swrwngma khe nogo. Baksa jaga boundary kwrwi, boundary kwrwi nukhung ang kwbangma nugo. Bo hai khe kok samani bo boundary kwrwi. Bebak khuk hamya pernai ba nang nungya bebak kok sanai. Hingkhe kok kaham sanani phasi hai musuk, gada hinwi se chengranai. Baksa khe hai kok kaham sanani hai sinal kwbangma juta hai khe ring blena. Hwnkhe cheraini thani o omo hai sinal norok khna khe, chwng khna thokjak de ba? Khna thokya ble na? Chini cherai rokno hai khe khna kha khe. Ba somoyo chini sakno sai tongo. Hwnkhe o cherai boroni swkang khe chini sak, chwng okra rokno, ma phangnai rok, chwng kok samani khub hamya perya wngthai. Belai bagwi sao, norok ayuk lagwi kwthang tongnani khe norokni bukhuno kok hamya bai hachal khlai di. Kok hamya bai hachal khlai di. Hamya chwng ba o kok satano chwng boundary ma tongnai. Nang nungya bebak jagano kok sanani. Haiya de ba? Hwnkhe chini tongmungo bo chwng boundary ma tongnai. Tangni dino khe chwng nugo. Even Christian, non-Christian jephano chwng boundary tongkhe, poribar kaham wngno. Joto dophani borok phano. Baksa kwbangma bwrwi rok tong le, sajokmani isa sajogwi lai thangkhe bono boundary sana khe chwng tamo hwnjak, nokni samung lai khe khlai liya, ahai sajogwi ma tongkha, tongmani bo buini sa juda, hwnkhe boundary kwrwi nukhung khe bono bui bai bo pengjakya, o nukhung borom rijakya wng haiya de. Omo hai kwbangma nukhung tong ble na, boundary jephuru no hai mai mui songnani jora bo siliya, nograi palainani jora siliya, hai mobile mangsi khunjuro rijak. Lama thangkhe bo mobile bai no dukano thangnai hello hwnwi. Haiya de, boundary kwrwi omo hai nukhung rok tongo. Hwnkhe baksa chwlani bo chwlani, chwlani chwlano bwsaino bwsaini bwsai si yang nok di kisa cherwi maliya. Boni boundary kwrwi jephuru bai nungjak chajak. Omo hai to, omo hai nukhung khe bo rakya. Hai bai chwng bo haino sichai tongma nangnai, chwng Khristian nukhung bo omo hai twi thangya twi chwng simani nangnai. Hwnkhe chini cherai bo haino bophuru kha swba bai gurijak, bophuru thango, bophuru kha sikok bai phesi logi wngnai kha. Hai bai chwng boundary chwng limit o tong thangkha. Chini boundary no chwng narwkmani nangnai. Chini nukhungni boundary no chwng narwgwi maya hwnkhe chwng Khristian nukhung kaham wngwi tong phano mungsa chukya. Chwng simani nangnai. Chwng ta grandi, chwng kok kaham sakha hwnkhe ba, chwng kaham phwrwngkha ba, cherai rok kaham swrwngnai haiya de ba na? Chwng kaham phwrwngwi maya. Ta grandi chini kwbangma tongo. Chini boundary, chwng girja phainai nango, chini cherai rokno chwng girja se tubuya, buma ni buma phaio. Tai gayang bwsani bwsa phaikha, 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 phaiya. Omorokno chwng belai siba nangnai. Jekha bai se ma phainai chini nukhungni khlaithai. Hwnkhe tei kaisa teibo boundary no twi khe kwbangma tongo. Chwng Christian twi phano chini jaiti rok swmai omo hai phai mano. Omo cheraini bagwi belai effect. Chini Kokborok sanai bisingo chwng kwbangma nwngma chamano sajak khugo. Joto Kokborok sanai para khe chwng chuak nwnglai khe de ba? Keboni para o chuak nwngya khoroksa hai kwrwi na. Nwnglai na bwle non para nwngnai de tong? Tongo na? Chwng nai nai le no pura nukhungni khobor rokno. Even nukhungo cherai lekha pore tong thangkha. Chini borok khe twma khlai. Chuak twi phaiwi cherai twma khlai tong, cherai ni bwskango se chuak siri nwnglaio. Hwnkhe o cherai salsa swrwngwi thango. Ulo khe cheraino mungsa hwnwi maya. Bo bo swrwngwi thango, bo powerful wngwi thango, haiya de ba? Cheraini bwskango chwng hamya phunukgo. Omo kaisa chini boundary. Limit kwrwi. Kang khang khe ba nwng alka nwngwi di, bolongmo nwngwi di. Nogo tubui nwngwi cheraini bwskango omo boundary kwrwi. But buini dophao nai nai di. Nwngni siphano bwsani bwskango nwngya. Omo hai tongo tongo. Hwnkhe cheraino chwng hamya phunukgo. Hwnkhe tei kaisa hwnkhe omo phasi tongkho. Gana khe panda hwnkhe chwng jaga sa si rwo. Chwng even Christian twtwi ani jaiti hinwi nahorwi se nwngnai borok ba hinwi nai sili khangkho. Nok thai jaga sa si rwo hai de ba? Nwng omo khe Soitano jaga rima hai. Habo nini boundary tong thangkha nwng direct sadi. Ehe, ang Christian nukhung. Ani nogo ma omo hai samung hamya ma khlaiya. Not only chuak nwngnai, jesa phano hamya hai de ba? Nini cherai phasi twma khlai phai nwng ma sinai. Cherai dol thumwi de twma khlai tong phaikha nini nukhungo. Dol twi mungsa de khai tongkha, nwng o boundary ma tongnai. Haini bagwi chwng siba nangnai, abono chwng permission riya mangnai. Boundary rima rijak khe, ehe, omo phataro mangnai, ani nukhungo omo hai samung ma wngya. Ani nukhungo omo hai tailik bailik ma wngya. Abono chwng control ma tongnai, sichawi tongnai nangnai. Omono boundary. Hai musurok phai bari o bolongo samsa twi chini nukhungo cha phaikha, bera rijak cha phaikha chwng twma khainai ba. Bui rohojaknai bwle musu naya. Hai bwle na. Pun rok phai hai habai khum rok cha phaikha tangnai o khum kaham ano. O pun no rephregwi bui rohornai bwle. Same omo hai kheno chwng tini o borok rok phai phuru le chwng. Borok hamya phai chini o takhuk bukhuk wng le chwng tani nukha o aswk le bono aswk hamya chamung le bono ador khlai thai bahai de. Aphano joto khlai mani ya, baksa borok wng hai tong. Hinkhe chwng omono sichai tongnai. Chini thani o swba twma phai, chini cherai rok twma wngwi tong, chwng omo boundary limit ma tongnai. Even buma bupha haino chwng busugra chini yapri sewi tong, chwng bono yapri kai tong, chwng simani nangnai. Haini bagwi chwng phaidi. Chwng A bai khe awareness, B bai khe tama boundary. C bai ta khe thangnai. Ani ABCD paiya sale ang nono yakari ta sai tongnai do. C bai hwnkhe communication. Communication khe kwrwng laimani do. Kwrwng laina nang, kaham kwrwng laimani hwnkhe hisangni nukhungni kokno sakte sai tong. Khristan nukhung no belai kaham khe kwrwngnai nangnai. Ebi Adam hai khe tang, Ebi Adam hai borok kwrwng laimani hamya na, haini bagwi borokni thani o je Ebi no Soitan bwthai chadi phuru Adam mungsa phano si mana khai maya, haiya de ba? Tar mane borok kwrwngmani hamya nangma. Communication belai kaham tongna nango. Tak chwng kwbangma nugo, nukhungo communication hamlaiyani bagwi. Communication hamya phuru khe tasing hai berlaimung phaikha. Bo si, bo si hinwi, Ebi Adam no ang nono example phunukma hai. Bwsaino nini hai khe chaya, nini obo chaya, bono batai laio. Baksa bwrwi kwbangma tongo. Koyekjon no ang swngmani bwrwi khe twi chuak rokno khe tani aswk chuak nwng bang khe. Bwsai ang no muchungya phano, o bwsaino batai si mangla phano bono phunugra hinwi. Kwbangma hai tongo. Samung hai no tani batai thai bahai de ba. But Kaitor lo chini thani wngwi kwrwi tong hwnwi samani ya, baksa tongnai rok sao ta ang swngmani bagwi. Haini bagwi communication belai kaham nango. Jephru hisangnwi, hisongnwi ba bwsa bwtwi communication hamya, ah jaga nukhung bo hamya wngnai do, nukhung bai thango. Communication kwrwngmani. Hisangnwi kaham khe kwrwnglai maya khe ba aro sabo phainai ba, nok bwkha thansa ya phano bui ha phainai ya de ba, soitan ha phainai ah jaga o. Haini bagwi kwrwnglaimani, kok kwbwino salaimani, dalal saya khe ma tongnai, kwbwi khe hamjaklai ma tongnai, nakarlai ma tongnai, baksa hisangnwi kwbangma dalal salaio, kwbwi salaiya khe kok kwrwnglai maya. Aphuru khe tma wngkha, bui bai se kisa chalai kuk sinai wngkha. Buini kok nai se bwsai bo bihikni phano bu phainai, buini kok nai bihik bo bwsaini phano risi twi phainai, hwnkhe nukhung ba kwbangma divorce. Kaklai pilaimani kwbangma tongo hai de ba? Habai kwrwnglaimani kaham khe tongna nangnai. Kwrwnglai hwnmani khe bomo haino ang hwnai. Bebakno nok share ma khainai, nok twma samung khlailai tong. Nini khwnani twma haba tong, nini buhino ma sanai bwsai wngnai bo. Buhi bo ma sanai nwng khwna boro haba thanai thangya haiya de ba? Salai kwrwnglai ma tongnai. Tak nukhungo nini twma mui kwthwng tong khe si share ma khailai buhi bwsai. Boro chwng nai solok rinai, communication tong thangkha. Omo hai kwrwng tongna nai. Sudu buhi bwsai kwrwng lai di hai simi ya. Ta khe kwbangma omo hai tongo. Buphani bupha samung tangwi tongo, bumani buma samung tango. Yang bwsa twmangwi tong. Bwsa se share ya. Omo hai kwbangma nukhung tongo. Buma bupha bwsa joto se communication, kwrwng laimung ma tongnai kaham. Ta chini bwsani kaham de tong, twma tong. Hai bwsa 12 o pore tongkha aswk bai ya. Nini bwsani pora bwswk agoi tongkha nwng ma sinai. Nini bwsa porwi de tong, ba biyang thangwi tongkha bo, mela o de thangwi tongkha, ba bo kaham de pore tong, communication ma tongnai. Nini bwsa pore bwswk manwi tong, omo hai kwrwngmung ma tongnai. Haino chwng girja o phai phuru thansa kwrwngmani. Kaitor bai ek number ma kwrwngnai, Kaitorni bisingtwi chwng family ma kwrwngnai, tak buma bupha bwsa alka khe, hik bihik bwsai alka hwnkhe le chini nukhung kwrak ya tei hamya wngnai. Chwng even nukhung suri tharago thansa khe surlai mankhe teibo kaham bwsarok sa twi dului ta. Hwnkhe je jaga kwrwngmung, kwrwngma hamya ah jagano problem phainai naidi. Hisangni kaham khe kwrwngya khe aro problem kha, buma bai bwsa kaham khe kwrwngya khe arono problem kha. Hwnkhe o kwrwngma hamyani jorano bwsarok chance naiwi tei dolrok bai hamya samungo lai thango, no? Aphuru khe soitan se bono twi dul sinai. Haino chwng communication belai kaham khe kwrwngma nangnai. Ta girja bai chwng kaham khe kwrwngya khe chwng mothao chwng raga hwnjaknai ba na? Backslide hwnjaknai bwle na? Girja bai kwrwngmani hamya kha. Kwrwngnai kahamno se Khristan kaham hwnjago. Haini bagwi hisangnwi bwsa bwtwi joto kaham khe kwrwnglai tongkha, omo bo nukhung bo kaham hwnjago. Nukhungo thansa mili tongmani khe bo kaham hwnjakya. Haini bagwi communication belai important nango. Chini Khristan nukhungo ba sudu Khristan ya, jekunu nukhungo communication kaham nango, kwrwnglaimani. Hinkhe chwng tabuk khe D bai thanglaio. D o khe twma? Discipline. To, nukhungo discipline bo belai nango. A bai khe muitok khlai phio ang. A bai khe twma? Awareness. Sichai tongnai, muitok manai bwle na? Sichai tongnai. B bai khe? Boundary. Boundary nini samung limit tongna nai to. C bai khe? Communication. D bai khe? Discipline. Discipline hwnkhe chini kok bai khe tani sanai, Kokborok bai. Discipline hwnmani khe English bai phano busi bwle na. Chini nukhungo kaisa discipline tongna nangnai. Hai nukhung khala haba, aro baire kha hinwi wngya. Chwng being a Christian family discipline belai khe nang nukhungo. Ta romdi, even discipline khe chini prayer time. Chini nukhung wngkha o phung ayo surio, hwnkhe nograi tongkha se aphuru ma surinai. Discipline, timetable, ba chini chamani nungmani discipline ma tongnai, kok samani discipline ma tongnai, limit ni baire wngyawi. Discipline hwnmani khe chini kok bai khe bo bebak kaham se romjakha, ang Kokborok bai hwnna rwngliya. Bangla bai se swina rwngliya le, discipline twmani sanai. Haiphano buji de? Buji tongo. Buji tongo, sana se rwnglailiya na? Do chwng buji na lai. Discipline belai nango. Discipline hwnkhe ta romdi. Ai cherai boni muchungma biyang thangkha, tasing hai duljago ta. Boni bo berai tela ha. Hor di borok phaikha, kunu nukhungni discipline kwrwi. He de ba? Tai buphani bupha thangkha, timetable buphuru mai cha phai si cherliya. Baksa bo saltham pore khe phai phila wngkha. Discipline mungsa kwrwi. Bumani buma bo haino mai mui songnai se jora, bwsano mai chana se jora siliya. Ai bui bai se khwnai khalai tongwi lainai kha mobile thwngwi. Kunu discipline kwrwi, kunu manner kwrwi, he de ba? Manner sara. O hai nukhung hwnkhe bo bo haino bai thwngnai. Chwng hai bagwi chwng Christian nukhung kaham nani khe chwng sichai tongmani bisingtwi o bebakno chwng discipline rok tongnani nango. Discipline hwnmani khe tak taibo kuthuk khe nangno sabano. Romdi khoroksa tak hai girja khaitana si hai urung urung khe kok sai rikha khe bono tak discipline de bana, bono discipline hwnya. Manner. Kaisa manner mani khe bebakno kaham bai timetable jorani mote cholenai. Bono khe discipline. He de ba? Bo hai tongo. Kaisa motha o visit khaimani ang nono sai khwnario. Aro ma saka. Aro ang thangmani, borok belai mwnwi kothok hai do. Khwpwinani belai batai laio. Borok kotor wngkha khe girja khailaima si. Swbani sa swba dorok pungri manai si. Aro kunu discipline si kwrwi. No, borok motha kaisa batai khwpwi laima si, last o dograi phai si narwk maliya. Bum khe se rwlaio. Kunu manner kwrwi khe de ba. Hai khe twma wngkha, borok thani lachimung kwrwi hai kha, o je khwnanai nograi si ma lachi phio, hai de ba? Ta aswk borok doro. But borok obono narwgwi pungya ja khe khai mano. Hai pung rwlaio sima sima khe ba gada tongnai, kha hwnlai kok rok sathaya. Kunu manner kwrwi ta, o hai borok tongya de ba? Hwnkhe borok khe abono twi si test chajago, hamyano twiwi. Hwnkhe ang borokno ma sao, "Nok Mizoram, Nagaland rogo thangkhe le aswk twi kiya wngnai. Omo hai rok khe le kungma khnaya ba," hinwi. Hwnkhe tai srapsa paikha khe ayang kuna twi se rikha tum sanwi. Haiphano ang o jaga borok no bo hai rok tong ta. Hwnkhe omo khe kunu manner kwrwi borok no solya de ba na. Manner kwrwi hai omo hai rok tongo. Hwnkhe ang bono simi example no, haiphano discipline ni, kwbangma discipline tongo hai de ba. Chwng kaisa limit o narwkmani ba borokni bwskango chwng naithok khe nukjaknani. Chwng khe aina hai hwnjago. Bui chwngno naio, naithok nukjago. Ba Christian rok khe takno thangwi chwng preaching khaimani, bwrwi khoroksa belai rwchapna muchungjakha, Christian rwchapmungno, non Christian ta, Saimura Khoran Singho. Bo rwchap phaina muchungjago, "Dara ano tangsa se rwchap di, ang Christian rwchapmung rw." Teibo rwngno ta bo kubui sasano. Muchungjago, kwbangma preaching nai phainai muchungjago borok. Haiphano Christian rokno khe borok omo hai khe ma tongo kho. Phai sidi phuru khe bo phairakliya, tani khe dress bo aswk kwchwng kwchwng no le tongmung si kwchwng. Chwngno naro bacha phainai chukya hinwi sao. Haini bagwi discipline bai tong thanani chwng chwng. Christian khe chwng ek number discipline belai kaham wngna nango. Chini Christian nukhung. Jekunu borok nukhungo discipline narwk khe belai kaham. Jani jar je muchungtwi oroi poroi wngya twi ta. Chwng jora mote chini chanani time o chwng chao, porinani time o pori laio. Bo hai discipline tongna nango. Baksa nukhungo tong ble, ai jora bo siya mungsa khe, ai dol nuk twi chirkhok laijak. Bupha kaisa phai party khlai phainai, omo hai box tangwi mwsalainai. Hai budung gwnang khe gandaro swba pore tong siya. Discipline kwrwi nukhung hai tong le na baksa nwngma chama bai. Am nukhung rokno bui kaham de hinai ba. O nukhungni borok rok kebo borom riglak. Bupha thang bai khe bwsala tubunai, o phainai. Baksa omo hai nukhung rok khe baksa buini panda se hai la jora se tongnai kha. Kutulnai se se rwngliya, haiya de. Hwnkhe discipline sara khe bui bono, bui borom bo riyangnai, lukurok hamari riyangnai, chwng discipline bai bo tongnai nango. Hai bagwi soitan bai phemlokjakya twi khe chwng tonglaiya nango. Di jora last hwnkhe chwng di jora thangkha na, muitorwi mantha sa phiyano ta, A bai tamo? Kokborok bai le sichai tongmani do. B bai khe boundary. Boundary bo ang tei Kokborok bai saliya, boundary khe bobo. C bai khe communication, kwrwnglainani. D bai khe discipline, E bai khe enjoyment. Enjoy hwnmani khe o tak swngcharni enjoy ya do. Nwngwi chai party khe bono ang se enjoy hwnmani khe be enjoy ba rejoice hinkhe tei buji ko Kokborok bai kheno, English bai kheno. Kaitor tongmani sa rejoice, again I say rejoice, norok rejoice. Enjoy khaidi family kaisa. Bui bai ya norok nokhung kaisa enjoy khaidi. Bahai khe norok tongthai Kaitorno lob lai di. Hohom dodor nwngwi chawi o gerep lai tongthokmani sai norok Kaitorno chongpreng guitar tai phano duluk tai phano nukhung kaisa sur lai di. Omo se sobse kaham ya de ba? Somoi muchung kha nukhung kaisa picnic thang lai di. Nukhung kaisa mui kothok chalai tongmano khakchangma bai lob lai he de ba? Respect rwlai di, buma buphano borom khlai ring lai di, omo kaisa enjoy. Tei motha bai kaham khe kwrwng lai di. Somoyo chwng enjoy khaio, mothani borok nai birthday rok khlai mano, haiya de ba? Omo hai tongthokmung kwbangma swngchar tongthokma hai ya, alada khe chwng tongthokma ble chini enjoy khaijaknai kwbangma tongo nukhungo. But chwng khe bo bai khe enjoy kwbangma chini borok bai khe enjoy khaina muchung. Nukhungo borok nahorwi box kotor tamwi leta peta khe ma mwsa khe se enjoy wngjak kukhu. Panda khlaima sa si. Tini even Christian panda sa se hai se. Enjoy wngliya ka hinwi hino. Panda pai dor khe ma mwsaya, hwnkhe ta kanchwlwi khugwi ma mwsaya kha Christian panda sa se enjoy wngya hinwi sao. Omo hai kwbangma tongo Christian rok. Dum dam bai ya sa he de ba. Enjoy khaidi. Tokre omo hai enjoy ya, kwbangma enjoy khaijaknai tongo. Kaitorno lobwi guitar tamwi rwchap le na, tang kanchwlwi khuk tong le na. Smart juta kawi coat chumwi khaidi, omo swk enjoy kaham kwrwi ble na. Panda o thani. Kaitor muchungjak, omo hai enjoy no hamjago. Hinkhe baksa khe tongo, omo hai thansa enjoy khaimaya. Bwsani bwsa panda thangkha se bwsani time thangnai, ulo buma thangnai, bupha thangnai ya. Nukhung kaisa thangle aro naithokma khe haiya de ba na. Chwng kwbangma enjoy khaimano Kaitorno lobwi. Haini bagwi phaidi chwng tini chini nukhungo nangkukmani rok omono, awareness, boundary, communication, discipline, enjoy, omo tongkha chini Christian nukhung belai kaham nai. Hwnkhe chwng even si chwng buino tak chwng kwbangma suri achai kwtal khe se phairwi maya. Chini Christian rok surjago tabo. Borok si hai omo hai khe surlaimani manya de ba tak ba. Chwng o kaibano chwng kaham khe twi thangkha chini Christian nukhung ta bui hai se naithokjagwi ma phainai ba tupha se kharnai nono kiriwi se wngkha. O nukhung le hai simi da. Hwnkhe nini cherai bo tei ulo dera ya nai, terwi lama koro bwla. Chwng communication kaham khe cheraino bo torwi lama koronai ni chance rwglak. Cherai rok bo kaham no swrwngnai. Hwnkhe chwng teibo chini Christian jibono chwng o nukhung bo naithoknai. Tei soitan attack khaimaya nai. Haino chwng sichai tongnai nangnai tak chwng Bible sao. Soitan ni plan no chwng haini bagwi sai maya wngya. Chwng Bible pore kha khe chwng soitan ni plan no sai manjak ba. Soitan ni chamano sai manba chwng katwi twi mano. Soitan twma bo chap hwnkhe chwng puila o chwng sakha. Soitan wngkha jephru phano Kaitorni thani nono khagwi hachal ma rwkhlangwi mano. Omo Soitanni plan. Soitanni plan wngkha Kaitor nono hachal hamjakliya hinwi nini bwkhao uansuk rinai. Kaitor nwng bai khe tongliya hinwi uansuk rinai Kaitor. Soitanni plan omono. Kaitor nwng bai hachal ma nwng sumsok gwnang hinwi khe se hachal rinai. Omono Soitanni plan. Tini bo Ebi Adam bai no Adam nakar sani ar tong thangkha blame khaiya khe baro ma tong thangmano Eden thai blame. Haiphano Soitanni plan naidi. Kaitor nono hamjakliya no huijak di. Kaitor nono jolai tongnai kha hinwi lachijagwi bo buphang tongna se huijagwi tong kha. Chwng bo haino salsa mai khe ma huijak ya twi pheri. Chini nukhungno chwng Khristan nukhung chwng kaham khe tisanani bagwi chwng o kaibano chwng nalainai. Muitu mankho na? Hainai chwng phini ek number khe A bai khe awareness sichanani, B bai khe boundary, communication, discipline, tei enjoyment. Kaitorni kok kisa sajakmani jotoni saka Kaitor hamari khlai thung.